Man iba-ibang klase ng exotic animals ang pigtampok sa pinaka-primerong Exotic Pet Expo kan Magayon Festival. Mayo 20 kan buksan ini sa publiko. May bullfighter, iguana, Macau birds, sugar gliders, asin iba pa. Takot man sa enot alagad daiman pinalampas kan grade 11 na si Trisha ang pagkakataon na makaptan ang white dragon reptile. Ganda naman po, pero actually nakakatakot po talaga. Tsaka first time ko po makahawak and makakita po nito. Saro sa mga nagbaling exhibitor si Norman, nagikan pang Manila. Siya ang may ataman kan white dragon reptile asin bullfighton. Istorya niya halo niya ng hilig ang pag-ataman ng hayop. Apwera sa libangan, dakula man ang katabangan kan mga siring na hayop sa recursos naturales. Kaya dapat sa naman na pangatamanan. People here in the community here about wildlife protection and wildlife conservation. Sigun sa organizer kan aktibidad, huli ta permiman sa na siyang nag-aatindir sa mga pet expo sa Metro Manila, pinagmaut niyang magkaigwamanin siring na aktibidad sa Bicol. Tiyempo sa selebrasyon kan Magayon Festival, kung sa inapaunuhan man siya kan gobyerno probinsyal asin sinuportahan. Kami na talaga po nag-keep ng mga exotic animals and they were just afraid to go to public kasi most of them are non-papered. Apwera sa pagpapahiling man iba-ibang exotic animals sa publiko, pinakamayor na obheto kan expo, iyon may edukar pa dan publiko sa importansya kan wild animals urog na sa komunidad. I really encourage you to go into legal keeping para less hassle and parang wala kayong maging issue. Kasuudmaan huring aldaw kan Magayon Exotic Pet Expo na ginibo sa Ayala Malls, Legazpi. Biglalao man naliwat inigigibuhon sa masunod na Magayon Festival. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.